Ebi byona biri omu disiturikiti ya Kyenjojo aha kukuza ekiro ky'enyamaishwa eky'ensi yoona omu butumwa bwa Purezidenti obwatwekire enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja. Museveni ahigire abantu n'ebitongore okukwatira hamwe okureeba ngu enyamaishwa zarindwa gye omu ihanga. I call upon all Ugandans and our conservation partners to continue supporting our efforts to conserve Uganda's wildlife heritage for sustainable development of our country and the world. Abantu baabuke omu bishaaru. Kandi eryo iteeka ririkwija Kambaibire okatoyi. Eeh oshangire orimu kandi akusharira amagezi kukora ki? Kurugamu omu bishaaru. Government will do the following, One, Enhance protection of tourists and tourism sites and destinations. Two, Construct more tourism roads. Three, Upgrade domestic aerodromes including Kidepo. 4. Upgrade selected central forest reserves and wildlife reserves to national parks. Omukoro ogu gubandize n'okukumba omu tauni ya Kyenjojo. Abatuura kuruga omu ishaza rya Mwenge South bebembeirwemu omuny'ishengyero waabo Baihirire aha mukoro ogu baatweka Hon. Nabbanja ekihandiiko ky'okwetomboitira owa mukuru w'eihanga ahabw'enguuto yaabo ei yaabaraganiise bwanyima ekatwarwa Kamwenge na Kyegegwa. Abasaija ba Kigabaali, abasaija ba Kyakaturi, abasaija ba Town Council Kyendoti, abasaija ba Nyantungu mbakoraga meetings na demonstrations buri kiro ahabw'oruguudo oru. Hakiika eki ekintu obu oramalirra ekyo kiro okakimalirra kandi okabaikiriza nabo bakatunga obwire okabatwara n'omwa Purezidenti Museveni bakakibazaaho nooba otukoliire eky'amaani muno kandi omukoro gwa kiro kinu tigukulitwebakiire. Omugandi omubaro gw'ekinyonyi ky'entuuha nigweyongyera kukyendeera omu ihanga. Okucondooza oku kukozirwe aba International Crane Foundation na Endangered Wildlife. Ebi n'ebindi bigambirwe aha mukoro gw'okujaguza ekiro ky'entuuha Ogw'omurundi gwa kana ogurikumanywa nka Crane Festival. Omubaro oguhererukire nigworeka ngu obwa hati, Uganda eine entuuha ezirikurenga omu mutwaro gumwe n'enkumi ibiri wagyeragyeranisa n'emitwaro eshatu emyaka 30 ehingwire. A couple of issues have emerged, changes, gaps and challenges and we have embarked on the review of the policy and we will ensure that during the review we will capture some of the issues that are emerging from these discussions so that we strengthen the conservation of the crane. Kwonka nimukimanya ngu eri aha bendera eya Uganda kandi eki baagitereireho n'ahabwa eki mwahurira, family, relationship, gracefulness ninga shi oburungi, oburungi bw'eihanga obu riine. Okucondooza nikworeka ngu omubaro gw'entuuha ogukyendeire n'ebicweka kinaana ahari igana omu myaka 30 ehingwire. Entuuha zaitu ziine ebizibu bingi kandi ekikusingayo n'abantu kutaahirira ebisharara bakabihingamu emisiri bakabitamu faamu z'ente, okuteereramu amatafaari n'ebindi. So omushomo ogu Ni gumwe aha muringo ogu tukurabiramu kushomesa abantu kumanya ngu baine kumanya oku barareeberera entuuha, oku barareeberera ebisharara n'ahabw'eki ahabw'enki baine kukora ekintu ekyo. Kandi waakwatwa orikwita entuuha, omushango gukakusinga, nibakutsiba maisha nainga oshashura biriyoni 20 nainga byombi. A symbol of beauty in these fertile lands. Gashakwa Daniel Bingana na Erakiza.